see lähenemine , see mõte , et mõelda kliendi keskselt , et aru saada , et tema ei tea kõike , mida mina tean , ma pean tema teadmistest lähtuma , ongi see , kuidas kusagile uude kohta jõuda . see ainuke kasutaja kogemus ongi see , mida mäletatakse . disaini lahendamine , see disaini lähenemine on efektiivsem ja see on märksa odavam , aga ta eeldab inimestelt toimetulekut teadmatusega . ja igal juhul sa pead minema ja vaatama , kuidas inimesed sinu toodet või teenust nagu päriselt tarbivad . ja väärtus ei teki sugugi seal , et kuidas meie mingit toodet või teenust arendame , vaid see tekib läbi selle , kuidas , mis kasu tegelikult saab see kasutaja , see klient , kuidas tema seda kogeb . kas tema jaoks läks midagi paremaks , läks midagi tema jaoks odavamaks , kas ta saab midagi nüüd lihtsamini tehtud , sa pead suutma panna ennast siis kasutaja konteksti ja mõistma seda suurt pilti . disain kui töömeetod on meil võtmetähtsusega siiani tervikliku toote ja brändi kontseptsiooni arendamisel ja oleme oma toodete arendamisel ja väärtuspakkumise loomisel lähtunud just nende vajadustest ja ootustest . kus minu jaoks see teenuse disaini nurk nagu väga-väga hästi tegelikult siia sisse tuleb , ongi see , et mõnes mõttes me võime ju öelda , et selline ühiskondlik tellimus laiemalt klientide poolt on järjest kasvamas . kuidas jõuda sinna , et ka kaubanduses , isegi kui sa oled suur organisatsioon , oleks sul võimalik teha siukseid kiireid väikseid eksperimente , noh , ideaalis ühel päeval ka võib-olla kliendiga koos nii-öelda arendada või teha tootearendust mõnes mõttes . kõige raskem osa on ilmselgelt see , et sa pead olema valmis ka noh , läbikukkumisteks . maailmas vist Forbes ütles , et lansseeritakse 250,000 uut toodet teenust aastast , millest 90% ju põrub , et selles mõttes meie edufaktor on ju niikuinii kaduvalt väike . ära karda oma klienti , et tegelikult sa hoiad väga kõvasti aega kokku sellega , kui sa saad kohe teada , mida sinu käest tahetakse . aga see , mis sa saad sellest intervjuust seal tegelikult seal tagant ei ole , noh , see kogemus ja teadmine ei ole võrreldav sellega , mis me saime tihti selle , ma ei tea , 14,000 kliendi käest oma aastaseid suuri uuringuid tehes , nii et igal juhul soovitan .